Avant que l'anneau ne fonde dans les flammes du destin, avant que les derniers navires ne quittent les rives grises, il y eut un silence. Un doute ancien, plus profond que la peur, plus vaste que l'espoir. Une ombre non née du mal, mais plus ancienne que la lumière elle-même, et celui qui l'a senti passer fut Gandalf. Il était revenu du combat portant la sagesse des âges et les cicatrices du feu. Mais il restait en lui une question suspendue comme une étoile oubliée dans un ciel sans lune. Un nom à peine murmuré lors du conseil. Un être hors du temps que ni Sauron ni Saruman ne comprirent. Tom Bombadil. Certains le croient inoffensif, d'autres fou. Mais ceux qui l'ont vu savent, il n'appartient pas à ce monde. C'est le monde qui lui appartient. Il chante, il rit, il danse. Et pourtant, sa voix n'est pas une chanson. C'est une mémoire, un battement enfoui sous les feuilles, une présence que même les anneaux n'atteignent pas. Gandalf partit à sa rencontre, non par devoir, mais parce qu'il sentait au fond de lui que tout ce qu'il croyait savoir vacillait devant cet être. Et si vous aussi sentez ce frisson, ce trouble, ce mystère, laissez un like comme on laisse une pierre sur le seuil d'un vieux sentier elfique. Abonnez-vous avant que Tom n'oublie votre nom. Après la chute de Sauron, lorsque les tours s'effondrèrent et que les anneaux perdirent de leur voix, Gandalf s'éloigna. Il ne prit ni chemin de roi, ni sentier d'elfe. Il partit vers l'est, non pas pour guider, mais pour comprendre. Il traversa des terres que même les cartes avaient oubliées, franchit des collines où les pierres chuchotent encore les noms des anciens et atteignit enfin les premières ombres du bois. Le vieux, le sauvage, le bois au souvenir, là où les racines sont plus anciennes que les mots. Il marchait sans crainte, mais non sans respect, car même les feux d'Orodruin n'avaient pu consumer la rumeur qui planait ici, un chant trop ancien pour être chanté, une présence trop vaste pour être nommée. Les oiseaux s'étaient tus, le vent retenait son souffle, le monde, pour un instant, semblait écouter. Gandalf pénétra dans le cœur du vieux bois. Chaque pas l'enfonçait un peu plus dans une réalité tordue, où les saisons se mêlaient et le temps se repliait sur lui-même comme un vieux parchemin humide. Les arbres le regardaient, non avec malveillance, mais avec une attention muette, dense, presque inquiète. Là, dans une clairière sans nom, il s'arrêta. Il n'avait pas besoin de l'appeler, l'autre savait. Il apparut sans bruit, comme s'il avait toujours été là. Ni grand, ni petit, vêtu de couleurs simples, les bottes jaunes, pleines de mousse, le chapeau large comme une ombre portée. Et pourtant, ce n'était pas le même Tom que celui qu'avaient vu les hobbits. Ses yeux étaient de profonds, mais pas tristes, anciens, mais sans lassitude. Il portait le silence comme d'autres portent une épée. Il n'avait pas d'aura, il était l'aura. Il salua Gandalf avec un sourire, mais derrière ce sourire, il y avait quelque chose, un calme déconcertant, une absence totale de crainte ou de curiosité, comme si rien, jamais, ne pouvait troubler cet être. Gandalf s'inclina légèrement, pas par politesse, par instinct. Tom Bombadil était là, et avec lui toute l'ancienne mémoire du monde. Ils parlèrent peu. Ce fut un échange de regards, de silences, de gestes simples. Gandalf évoqua la guerre, les anneaux, la mer. Tom écoutait, ou peut-être ne faisait-il que laisser le monde parler à travers la bouche du magicien. Il chantonna quelques vers, sans rythme ni mélodie, comme s'il cueillait des pensées dans l'air. Chaque mot semblait s'enfoncer dans le sol, réveillant sous la mousse quelque chose de plus vieux que la nuit. Gandalf parle du mal, de la peur, du destin. Tom n'interrompit pas. Il hocha la tête une fois, puis posa une question étrange, comme un écho d'une époque oubliée. Et si le monde n'avait jamais eu besoin d'être sauvé? Gandalf ne répondit pas tout de suite. Il fixa cet homme qui n'en était pas un, ce sourire sans moquerie, ce regard sans jugement. Il comprit alors que Tom n'était ni un gardien, ni un maître, ni un sage. Il était simplement
là. Il n'avait jamais lutté, car rien ne l'avait jamais menacé. Il n'avait jamais fui, car rien ne l'avait jamais retenu. Il était l'oubli des batailles, la frontière sans mur, le cœur tranquille du chaos. Et dans ce regard, Gandalf sentit un frisson qu'aucun Nazgûl ne lui avait jamais inspiré. Non pas la peur du mal, mais celle de l'inconnu absolu, d'une force qui n'obéissait ni au chant des Valar, ni au dessein des rues. Quelque chose d'antérieur. Il n'y eut pas d'adieu, pas de serment, pas de gestes héroïques. Tom se leva, tapota la mousse de son manteau et s'éloigna en fredonnant. La chanson ne voulait rien dire. Ou peut-être voulait-elle tout dire. Gandalf resta seul dans la clairière longtemps après son départ. Le vent avait repris sa course. Les arbres soupiraient doucement. Mais le monde, lui, n'était plus tout à fait le même. Gandalf s'assit sur une pierre nue, usée par les siècles, pendant que Tom fredonnait en marchant en cercle lent autour de lui. Pas une chanson joyeuse comme celle qu'il chantait aux hobbits, mais une mélodie étrange, faite de sons brisés, de mots oubliés. Comme si les feuilles elles-mêmes chantaient à travers lui. Le magicien finit par rompre le silence. Il parla de l'anneau, du pouvoir, du mal qui rampait sous les terres et dans les cœurs. Il demanda « Pourquoi n'es-tu pas intervenu ? Qui es-tu vraiment, Tom ? Es-tu au-dessus du bien et du mal ?» Tom s'arrêta, puis il rit. Ce ne fut ni une moquerie, ni une insulte, mais un rire pur, entier, vieux comme la pluie, un rire qui ne cherchait pas à convaincre, mais à rappeler que certaines choses n'ont pas besoin de réponse. Et dans ce rire, Gandalf sentit le monde ralentir, le vent suspendit sa course, les arbres inclinèrent leurs branches. Le cœur du magicien, lui, manqua un battement. Ce n'était pas la peur, pas comme face au Balrog, ni même au regard brûlant de Sauron. C'était autre chose, l'inconfort profond de celui qui toute sa vie avait cherché à comprendre et rencontrait enfin ce qui refusait d'être compris. Tom s'assit à son tour, cueillit une fleur fanée qu'il tint entre ses doigts, puis murmura « Est-ce que l'herbe se demande pourquoi elle pousse ?» Il souffla dessus, les pétales s'envolèrent comme des étincelles. Gandalf fronça les sourcils. Il ne cherchait pas une énigme, il cherchait un sens. Mais Tom ne parlait pas en ligne droite. Il parlait comme la pluie tombe, comme la rivière se tord, comme la lumière filtre à travers les branches. Il chantonna à nouveau. Des vers sans queue ni tête, mais dans lesquels vibrait une sagesse sans racines. Quelque chose d'avant les mots, d'avant les lois. « Je suis ici, et cela suffit, » dit-il en regardant le ciel. Le mal vient, le mal passe. Les royaumes s'élèvent, puis tombent. Mais moi, je suis toujours resté. Gandalf comprit alors que Tom n'était pas une force au sens où les autres l'entendaient. Il n'était ni bon ni mauvais, ni impliqué ni neutre. Il était un centre immobile dans une mer en furie, un témoin éternel qui refusait d'être joueur. Et ce refus, cette sérénité qui ne cherchait ni victoire, ni ordre, troubla le magicien plus que toutes les ténèbres qu'il avait affrontées, car ici aucune règle ne s'appliquait, aucune prophétie, aucun chant de Varda, aucune volonté des rues. Juste un être, présent, par sa propre volonté. Tom sourit encore puis ferma les yeux. Il dit « Les arbres me connaissent, les collines me reconnaissent, et cela me suffit. » Puis il se leva et marcha vers l'orée sans attendre de réponse. Gandalf resta seul, une fois de plus. Le rire de Tom résonnait encore entre les troncs, doux et insaisissable. Le genre de rire qui ne se moque pas, mais qui vous rappelle que l'univers est plus vaste que votre compréhension. Il comprit enfin ce qu'il avait craint, pas Tom, mais ce qu'il représentait, l'impossibilité de tout comprendre, la limite du savoir et l'humilité qu'impose l'inconnu. Tom se leva, tapota doucement la mousse sur ses genoux, puis se remit à chanter. Une ritournelle sans but, sans début ni fin,
comme un murmure porté par les racines. Il ne salua pas, il ne promit rien. Il s'éloigna en suivant un sentier que nul œil ne pouvait voir, absorbé par les plis de la forêt, comme si le monde lui-même refermait son livre. Gandalf, seul dans la clairière, demeura un moment immobile. Le silence était revenu, mais ce n'était plus le même silence. Il avait un goût de vertige, un arrière-goût d'infini. Le magicien finit par se redresser. Il regarda longtemps la direction par laquelle Tom avait disparu, puis s'inclina légèrement. Non pas devant une autorité, mais devant un mystère, devant une forme de vérité que même les Valar n'avaient jamais formulée. Sur le chemin du retour, ses pas étaient de lourds, non de fatigue, mais de pensée. La forêt semblait s'être allégée, les arbres n'épiaient plus, les mousses semblaient moins épaisses. Et pourtant, Gandalf marchait comme un homme revenu d'un rêve trop réel. Ce qu'il avait vu là, ce n'était pas un pouvoir à craindre, ce n'était pas une force à vaincre, c'était l'indifférence, l'absolu qui ne s'occupe pas du monde, car le monde n'est ni un danger ni un enjeu pour lui. Ni l'anneau, ni Sauron, ni les Balrogs n'avaient toujours provoqué ce frisson. Ce n'était pas l'ombre qui faisait trembler Gandalf, c'était la lumière, une lumière qui ne cherche ni à guider, ni à brûler, une lumière sans raison. Il repensa à tous les conseils, à toutes les batailles, aux longues années passées à peser les choix, à deviner les issues, et voilà qu'un être sans couronne, sans titre, sans ambition, avait balayé toutes ses constructions d'un simple chant. Car Tom Bombadil n'était pas un roi caché, il n'était pas un dieu en exil, il était ce que le monde avait oublié d'être, libre. Libre de sens, libre de cause, libre même du temps. Gandalf comprit avec un pincement doux et terrible que toute sagesse porte en elle une frontière. Et au-delà de cette frontière, il y a ce que l'on ne peut ni nommer ni contrôler. La forêt s'éclaircit enfin. Les dernières branches cédaient la place aux cieux gris des collines. Il quitta les bois, mais les bois ne le quitta pas. Dans son esprit, un vers restait suspendu, fredonné sans fin par une voix qui ne voulait pas dominer, seulement exister. Tom est là, Tom était là, Tom sera là, tant que les étoiles danseront. Il se retourna une dernière fois. Rien, pas un bruit, pas une trace. Et il sut, ce que l'on craint le plus, ce n'est pas l'obscur, mais ce qui brille sans raison. Bien des années plus tard, Frodo, curieux comme toujours d'être obligé, se tourna vers Gandalf et demanda « Qui était vraiment Tom Bombadil ?» Le vieux magicien sourit, ses yeux fixent en quelque chose de lointain, comme s'il scrutait une vérité enfouie dans les plis du temps. « Tom, dit-il enfin. » Un silence s'installa, lourd, presque sacré. Puis Gandalf ajouta « Il est ce qu'il est. » Un mystère vivant, Frodo. Et comme un souffle léger, il poursuivit. Certaines choses, même moi, je ne peux les comprendre. Mais cela n'empêche pas de les respecter. Frodo, confus, chercha une explication, mais Gandalf secoua la tête, son sourire presque mélancolique. Tom, il est là. Et c'est tout. Puis, regardant l'horizon, il conclut doucement. Un mystère, un chant. Et parfois c'est tout ce qu'il nous faut. En partant, Gandalf laissa échapper un dernier murmure comme pour lui-même, et si le mal revient un jour, espérons que Tom continue à chanter.